Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw, nu wa hpunau ni yawng a ntsa anga nga u ga law. Dai hpawt gaw, 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 14 hte Wenyi n-gun atsam jawm la ga. Npawt chyum ga hpe shawng hti na nngai. Karai Kasang chyawm gaw shi a n-gun hte dai Madu hpe hkrung sharawt wu ai rai nna, anhte hpe mung hkrung sharawt na mi ai. Ndai chyum ga hpe shi a n-gun hte ngu ai ga baw tawn nna n-gun woi la na nngai. 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 12 kaw na 14 a kata hta hti ai shaloi, tinang hkum tinang myit yu na lam ni rawng nga ai. Tinang a sak hkrung nga ai gaw, sha hpa a matu kun, kan a matu kun, hkumhkrang hkumshan a matu kun, pyi naw amai galaw sai law ngu nna, dinghta pyaw lam hta baw nbang hkrup hkra sadi na gaw, kamsham ai ni yawng a lit nan rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 12 mungga hta tsun ai. Yawng mayawng galaw na ahkang ngai lu nngai, rai timung, yawng mayawng hte wa akyu byin ai n rai. Yawng mayawng galaw na ahkang ngai lu nngai, rai timung, hpa lam a jaw e mung, ngai mayam n tai mayu nngai, nga ai. Kan a mayam, sha hpa a mayam, hpye ai amu a mayam tai na hta, hpan madu a mayam tai na gaw, grau kaja ai lam re. 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 13 hta, anhte hpe matsun madun da ai gaw, sha hpa gaw kan a matu, kan gaw sha hpa a matu rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai yan hpe rau jahten na ru ai. Dai hkumhkrang chyawm gaw, hpye ai amu a matu n re ai sha, dai Madu a matu rai nga ai. Dai Madu mung hkumhkrang a matu rai nga ai, nga ai. Anhte jawm na lu sai chyum mungga hta Karai Kasang a n-gun hte Madu Yesu hpe hkrung sharawt ai rai nna, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai anhte hpe mung hkrung sharawt na mi ai, nga nga ai. Hpa majaw ta? Roma daw kaba 8 kaji 11 hta rawng ai mungga hte anhte shachyaw dat ai shaloi, dai hta kaga, si mat ai ni kaw na Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa a Wenyi gaw, nanhte hta e rawng nga a yang gaw, si mat ai ni kaw na Hkristu Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa gaw, nanhte hta e rawng nga ai shi a Wenyi a lata hte, nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya na marin dai, nga ai. Dai gaw hpang jahtum na hkum tsup ai awng dang lam rai nga ai. Shinggyim masha a atsam hte kadai n mai lu ai awng padang lam rai nga ai. Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai aten kaw na lu la hpang ai Karai Kasang a n-gun hte hkrung sharawt ai awng padang lam gaw, shi a Wenyi a lata hte anhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya ai nhtoi hta wa hkum tsup na rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai kaw na hkam la hpang mat wa ai, jahkrung ya ai lam ni ngu ai gaw, kashawt kataw ai kaw na bai rawt tsap lu ai lam, myit mada shara n nga sai kaw na awng padang bai lu ai lam, myit daw myit hten ai kaw na myit n-gun bai su rawt wa lu ai lam, lani hte lani mayak a kata kaw na rai tim, lawt kawt mat wa ai, Karai Kasang a lata amu nnan nnan matut ndi hkam la mat wa ai gaw, hkrung sharawt ai nhtoi hta wa hkum tsup na re. Dai gaw, htani htana ngwipyaw kabu gara ai lam a hkum tsup ai hkrung rawt lam, hkum tsup ai awng padang lam rai nga ai. Dai re ai majaw, matut nna, Karai Kasang chyawm gaw shi a n-gun hte dai Madu hpe hkrung sharawt wu ai rai nna, anhte hpe mung shi a n-gun hte hkrung sharawt na mi ai, ngu ai mungga ga sadi a akyu hpe hkam la ai hte, lam shagu hta hkrung rawt ai ni, awng dang rawt jat mat wa ai ni tai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung nga ga law. Mungga madat aten jaw nga ai yawng a ntsa, Karai Kasang a chyeju anga nga u ga, ngu nna mungga hte n-gun atsam woi la nngai, bai hkrum ga. Hkawm run ai myit masin ni hte, hpe, ngai yin na hpyi nem ai Madu e. Gawng kya ai na a kasha ngai hpe, na a hkrum sum ai saw myit lata hte, grai de naw dun bai rit Madu e. Gawng run ai myit masin ni hte, Madu man de ngai si shang wa, ngai shut ai mara ni yawng hpe, ngai yin la hpyi nem ai Madu e.